Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера ненан маттахь «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн классикашка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца. Тахана подкаст дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Маршалла ду шуьга. Яндарбиев Зеламха гоьваьлла нохчийн байтанча, яздархо, политик вара. Зеламха вина 1952-чу шарахь гезгмашин беттан 12-чу дийнахь Казахстанехь. 1981-чу шарахь Нохч-ГӀалгӀайн университетан филологан факультет чекхъяьккхира цо. 1991-чу, 92-чу шерашкахь дуьххьара байтийн гуламаш арахийцира Яндарбиев Зеламха. 1994-чу шарахь ЧИАССР-ан яздархойн бертан декъашхо хилира цунах. Ткъа 1995-чу, 96-чу шерашкахь СССР-ан яздархойн бертахь болх бира. 1997-чу, 99-чу шерашкахь дийшира Москвахь Горький цӀарах лахарчу кружокехь. 1999-чу шарахь литературан хьехамча санна болх бира цо ЧИАССР-ан яздархойн бертахь. Цу шарахь дуьйна барт политикан организацин гӀентда а вара иза. Нохчийчуьра маршонан боламан жигара декъашхо вара Яндарбиев Зеламха. 1996-чу, 97-чу шерашкахь Нохчийн Ичкери Республикан президентан декхарш кхочушдира цо. Оьрсийчоьнан эскаршна дуьхьал тӀамехь дакъа лецира Яндарбиевс 1994-чу, 96-чу шерашкахь. 2004-чу шарахь Оьрсийчоьнан къайлаха сервисаша Къатаран коьртачу шахьарахь дохаяхь терроран акт йина вийра Яндарбиев Зеламха. Тахана шун ладогӀа таро ю «Нана», «Сингаттам», «Вигахь со, нана, асара», «Нохчийчоь», иштта кхин а дукха байташка. Яндарбиев Зеламха. «Сингаттам». Меллаша гӀошлакхе баьлла, тийна Ӏа, таьӀна Ӏа малх. Нохчийчоь, хьо йоцчу ваьлча, ма гӀийла хета-кх нах. ХӀорда тӀехь кхозий малх боьдий, гӀаьттина а валале хьо, карабо дӀабуза боьдуш, дерриг де шеца дӀахьош. Нохчийчоь, суна ма гина хьан Ӏуьйре, хьан делкъе де, суьйре а, буьйса а ларйина, ткъа кхузахь хӀума дац буьйса а, де а. Хан кхузахь ерриг цхьа зама, хӀорд санна цхьатерра дӀа. Нах бу комаьрша, бала тамаш, амма мохк дог доцуш цхьа. Гой хьуна, дош аьлла валале, делкъе а схьахӀоьтти тӀе. Нохчийчоь, сан деган баланех хьоьга кхин дуьйцур дуй те? Яндарбиев Зеламха. Дуьне доьхна, бохур ду ахь соьга, йовлакхан там хьоькхуш бӀаьрхишна. Дуьне дохо-м дукха ма ца оьшу, и хьан дуьне дохо-м къаьстина. Дахар доьхна, бохур ду ахь йоьхна, дог кӀелоьцуш гӀанта лахъелла. Дахар дохо-м дукха ма ца оьшу, дог диканна хилча яккхаделла. Балхара бохь кхин къиза бала, хьоьхуш бӀозза къиза къематаш. Дуй ца хууш дуьне ша вай балехь, дахар къизачу вай къематехь. Дуьне доьхна, бохур ду ахь йоьхна, дахар доьхна, яла йоьжна йоьлхуш, со цхьаъ воцург вац аьлла а хеташ, хьайн балийна бехке ван къа дехьа. Амма ас бен дакъор дац хьан бӀаьргех, леша бӀаьрхиш, кера юккъе хьаькхна. Со бен хьожур вац хьан бӀаьргаш чу, цара лечкъо мекарло ца гуш. Яндарбиев Зелимха. Вигахьа, нана, со асара, хьайцани хьаьжкӀашна асара. Вигахьа, нана, со кхин цкъа а. Вигахьа, нана, со, вигахьа. ГӀатта вай Ӏуьйренан малхаца, массо а хаза гӀан хададай, берзинчу когашца бацалахь. Ӏуьйренан тхи дожош вигахьа, наб йогӀу бахарх ма витахьа. Ца оьшу хьуна куьг лаца, хьайцанна нийса со вацалахь, дов дехьа ма-дарра маццаха. боларна са оькъаза яхача. Нана, кхин цӀа мукъане вигахьа, бовхачу меттара гӀатта вай, наб йогӀу бахарх ма витахьа. Ас айса ирийр ю метиг а, де дохлуш делкъаьнга лестича, гӀертар вац со лийча ваха. Вигахьа, нана, со асара, нана, со бералле вигахьа, чеха веш, тӀаьхьа хӀотта вай. Яндарбиев Зеламха. Нана. Цхьацца стигал шина бӀаьргахь, екхна сийна сирла, шина стигалахь цхьацца малх а суна хьоьгахь гина. Цаьрца декхаш, цаьрца кхоьлуш гина хӀара дуьне. Тахана а цаьрца хьоьжу и соь, амма тӀуьна. Яндарбиев Зелимха. Байчу мохо ийдеш тӀома, хьоьстуш малхо беттан сино, кхуьуш зезаг суна гина, Нохчийчоь, хьан арахь ломахь. Кена махкахь лелаш хиларх, сан даг чохь и даим хилла. Сагатделча, хьоьжуш гӀийла, дела делла, векхна хилча. Шарал дахлуш доца денош, дагах летарх шийла шело, цо ницкъ лора ларбан тешам, Нохчийчоь, сан дега безам. Хан тӀекхаьчча, къаста дезаш, чаккхе декъал еш сайн некъа, ган лаьара-кх и хьан зезаг, Нохчийчоь, сан сирла седа. Яндарбиев Зеламха. Сайн ойла. Сайн ойла, синхаам ца хӀуттуш хьоьга дӀабийца, йочане, йокхане денош вай хийла дӀаидда, ткъа царех тахана сан дагна бух хӀун дисна? Сингаттам, сатийсамаш, дагалецамаш шийла. Ам ца воллу со тахана, я уьш а лера, синтемах хийца а ца гӀерта лазам а церан. Сан даго кхин лоьху хьан хазахетар серло, и цунна оьшуш ю малх санна зезагаш дело. Хьан ела къажаро луш дегайовхо со веха, вуй те со ирсениг, я кхардам кхаьчнарг ву нехан? Сан даг чохь зезагах гӀоттур ду хьан хазахетар, тӀулг хилла дужур ду муьлхха а хьан хала хетар. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Шена дукха безачу даймахках, нохчийн халкъах, нохчийн халкъана дуккха байташ яьхна волу Яндарбиев Зеламхах лаьцна яра и. Подкаст дӀаяьхьнарг ву со, Эрсно Казбек. Нагахь санна тхан подкаст шайна тайнехь, яржае. Язло тхан агӀонашка, комментарешкахь хаийта, муьлхачу яздархочун кхоллараллех хазалур дара шуна тӀейогӀучу хенахь. Марша Ӏойла шу, диканехь хезийла вай.